Mi nombre es Elizabeth y soy delegada de la Confederación Tikkun Olam de la República de Cuba. Y para mí es un inmenso placer en esta hora poder compartir la palabra del Señor en este hermoso congreso llamado Sonido del Cielo. Hoy quiero compartirte una palabra para ti, que eres danzor, que eres danzora, un ministro del Señor. Y le he titulado a este pequeño tema, El sonido de la victoria. ¿Cuántas veces nosotros hemos leído en el libro de Isaías, capítulo 30, versículo 32, ese versículo que dice así: y cada golpe de la vara justiciera que asiente Jehová sobre él será con panderos y arpas, y en batalla tumultuosa peleará contra ellos. Bendita sea la palabra del Señor. ¿Y a qué se está refiriendo el profeta Isaías con esta revelación que estaba trayendo del cielo para el pueblo de Israel? Simplemente el pueblo de Asiria se había levantado en contra del pueblo de Israel. Y Israel, en vez de buscar su confianza en el Señor y esperar en el Señor, fueron a buscar ayuda de Egipto. Se supone que ya hacía mucho tiempo Dios los había sacado de Egipto, Dios los había movido de Egipto. ¿Qué hacía otra vez el pueblo de Israel? Sabiendo de dónde Dios los sacó, buscando ayuda del pasado. Por lo tanto, Dios se puso enojado. Dios vio que su pueblo estaba retrocediendo. Pero Dios le promete a su pueblo de Israel que los iba a librar de este pueblo de Asiria. Y que Dios mismo iba a hacer juicio contra este pueblo. Cuando nosotros ponemos nuestra confianza en el Señor, joven que me estás escuchando, no podemos mirar atrás. No hay nada en el pasado que nos lleve a la victoria del futuro. Si ahora mismo, en este presente, tú estás viviendo alguna batalla dentro de tu corazón, dentro de tu mente, o hay alguna circunstancia en tu ministerio de danza, o hay pensamientos que están viniendo a tu mente que para ti hay cosas que no están teniendo sentido, déjame decirte que la victoria en medio de cada batalla, circunstancia y tribulación está en la misma mano poderosa de Dios. Los asirios venían contra el pueblo de Israel con vara. Por eso es que este versículo de Isaías 30:32 habla de que Dios los iba a herir de la misma manera, pero con la vara justiciera de Jehová de los ejércitos. Pero miren qué hermoso lo que dice: y cada golpe de la vara justiciera de Jehová, dice la palabra del Señor, dice que asiente Jehová sobre él será con panderos y arpa, en batalla tumultuosa peleará contra ellos. Miren, aquí se está describiendo no una pequeña batalla, aquí se está describiendo la misma mano poderosa de Dios de justicia, que era quien iba a traer el orden, su misma vara en su mano que iba a arremeter contra este pueblo que se había levantado contra Israel. Pero entonces, ¿por qué nos menciona dos instrumentos musicales y uno de ellos es un instrumento de danza, de lo que nosotros usamos en este tiempo en nuestro ministerio? Y está hablando del pandero y está hablando del arpa, porque cada justicia que Dios iba a dar con su vara iba a ser una celebración que el pueblo de Israel iba a tener por su victoria. Por eso yo le titulé a este pequeño tema Sonido de Victoria. Dios quiere que sepas que Él está peleando tu batalla. Y Dios quiere que tú recuerdes que sus promesas son fieles, son sí y amén. Dios no quiere que tú mires al pasado. Dios no quiere que tú vuelvas al pasado. Hay un presente delante de ti. Y el presente de Dios es que sus promesas nunca mueren. Su palabra nunca muere.
y todo lo que Dios ha prometido para tu vida se va a cumplir. Hay momentos en que pasamos por circunstancias, por dificultades, por tribulaciones. Hay momentos que son necesarios dentro del reino de Dios para formar nuestro carácter, para cambiar nuestro corazón. Y no olvides que quien va peleando contigo es Jehová de los ejércitos. Y cada justicia y cada orden y cada mano que Dios mismo meta con su vara, con su justicia, es un golpe de pandero que tú vas a dar para gozarte. ¿Qué te está diciendo el Señor? Mientras yo peleo tu batalla, saca tu pandero y danza. Mientras yo peleo por ti, coge el arpa y canta. Mientras yo voy peleando delante de ti, hijo mío, hija mía, goza, celebra, porque cada victoria que te voy a dar es una alabanza que tú vas a dar. Cada victoria que tú vas a obtener a través de mí es un sonido que tú vas a ejecutar. En esta hora, yo espero que sea de bendición para tu vida esta danza sonido del cielo que ejecutó el equipo Alas de Águila de la delegación de Cuba. Y lo hicimos con mucho amor para que tú también fueras ministrado. Cuando nosotros estábamos en la elaboración de la danza, realmente tuvimos muy poco tiempo y mi equipo son personas de diferentes iglesias. Una de las hermanas que también nos ayudó en la coreografía me decía, pandero. Y yo le decía, pero como una canción de adoración le vamos a poner pandero, porque a mí me encanta el pandero, pero a mí me gusta el pandero con las canciones más de júbilo, más movidas. Y ella me decía, profe, pandero, tenemos que ponerle el sonido del pandero. Y lo hicimos. Y realmente la gloria y la honra sea para Dios. Toma tu pandero y danza, porque Jehová de los ejércitos ya está peleando por ti. Hay un sonido del cielo que Dios está desatando en estos últimos tiempos sobre la tierra. Y cada nota musical va a descender del cielo a tu espíritu, a tu corazón, y va a llegar a tus manos. Y cuando usted coja un pandero para danzar para el Señor, o cuando usted abra sus labios para adorarle con cántico, con notas, con tu voz, con todo lo que tú eres, Dios te va a dar una armonía celestial y es un sonido de victoria que tú estás desatando. Ya Yahweh está peleando por ti. Jehová de los ejércitos está delante de ti. No temas ni desmayes, que el Señor Todopoderoso estará contigo. Voy a orar. Padre, en el nombre de Jesús, gracias por este pequeño momento que me permites compartir con diferentes hermanos de diferentes naciones. Quizás yo no los conozco a todos, pero tú los conoces a cada uno de ellos, Señor. Yo sé que están atravesando por problemas, por dificultades. Han llegado a un momento de decir no puedo más y querer desistir del ministerio. Se han sentido inferiores, Señor. Oh Dios, cualquier situación que esté pasando en su mente, en su corazón, yo te pido, Señor, que esta palabra penetre como espada de dos filos y ellos puedan abrir su entendimiento y saber, oh Dios, que tú no quieres que nos rindamos, ni quieres que volvamos atrás, oh Dios, porque hay un futuro glorioso delante de nosotros, futuro que ya tú estás delante de nosotros peleando y ya peleaste y ya ganaste cuando enviaste a tu Hijo Jesucristo a morir por nosotros para darnos vida eterna, oh Dios. Por lo tanto, queremos ser esa novia que tú vienes a buscar, esa iglesia que tú vienes a buscar, que desde ya está con sus alegres danzas, celebrando la victoria de Jesucristo sobre Satanás, celebrando la victoria de Jehová de los ejércitos. Gracias, Padre, porque sabemos que tú te vas a mover con poder y con gloria en este congreso, y cada palabra y cada danza, Señor, va a ministrar vida, va a ministrar pueblos, oh Dios, y vas a desatar sonidos del cielo, Señor, y vas a traer, Señor, sonidos nuevos, nuevas danzas, nuevos movimientos, nueva creatividad. Gracias, Padre. La honra y la gloria sea para ti. Amén. Espero que esta pequeña palabra y reflexión haya sido de bendición para tu vida. Dios te bendiga.